Abanyoro itwe tukole tuta Abanyoro. Hati ekikuru nkubanza n'ebirango. Ninja kubirabamu omu bugufu. Eky'okubanza, ekirango kinu kikaruga omu omugurusi Nasani Kitwe Isingoma Omugabu akozere ekyafaayo okugonza kutandikaho Bunyoro Museum rundiki Bunyoro Tourist Center hanu Kibingo. Omu kirango kye akasaba buli muntu weena omu Banyoro aine ekikwato ekikorwa mu Bunyoro kimuletere ha sente zimu. Haroho ekirango kindi ekinsangire ha meeza hanu bagambege bakirekere ha meeza ekikuruga omu ruganda rwa Baseke abatwaire rundi ki abasihiiri omu Bunyoro yoona nawe nayeta ab'oruganda abagambirweho eruguru okwija omu kusorokana kwanyu nk'oruganda omu mwaka gunu. Rero orukurato runu ruliba omu maka g'omugenzi Yosamu Kiiza Kibararwa Obuhimba kandi ebiro biriba ebiro 27 Okwamunaana 2022. Nabasaba mumanyise bagenzi banyu kandi mutaburaho inywena obusagiki bw'okusorozebwa habw'entekaniza enu. Nimwija kuteera amasimu hali Omuseke Fred Wairima owa Buhimba mukumumanya akasanduuko kangamba hamu kihururwa 0782 620 344. Kangarukemu 0782 620 344. Kinu kikuru. Omunyoro Isingoma Rwarweterwa Kigaya, Omunyoro Nyansiyo Kajura Kihabwemi, Omunyoro Kiiza Yosefu Kigoroobi, Omunyoro Paulo Kiiza Musaija Mukuru hamu n'omuliisa rundi Pasita Sam Mugema Biisa obuliisa, nainywe nimusabwa okwija kujugumbya Abaseke inywena nukwo basobole okusorokana ha kiro ekyo ekimumanyisiibwe 27 Kwamunaana 2022. Binu byona birangirwe Yosefu B. Sabiiti, omukuru w'oruganda rw'Abaseke kandi we ali ha kihururwa 0774 41 19 28. Mutyo muno agambire ekirango kinu buli turagaruka ebiro bitakahikire twongerege okibasomera. Nitwija kukora nk'oku tusabirwe. Hati mwene waitu esaara osangire ngimazire ira kandi okagamba oyenda muno kwekulembera esaara habwokuba oruga omu ntumbi ez'owa Yesu. Ate okerererweho katoito ekiro kindi noija kukikora. Ebirango bimazire kugenda mpora nitubihendera. Mwikirize nsiime Omugurusi Kanani Kyanku nobwaraaba ainamu obusaasi habw'entekaniza enu eyahaireyo habw'Abanyoro okwetegereza Orunyoro rwaitu n'Omunyoro kiki, biki ebitukolesa na bikwato ki. Ningonza kumusiima bake muno abahaireyo obwire nka obwe uwe wenka nuwe yakigondeze. Ngonza kusiima muhara waitu Jacent Nyamahunge enzarwa ya Kaiga aho omu Kiziranfumbi. Omwana atukoleire ibara. omu by'okwiruka hamu n'abagenzi be nk'oku baagenzere Birmingham omu Bubirigi oku. Wewe omwana mwisiki ayeteiremu amaani atakatungaga musomesa nk'abandi kubasomesebwa, ayatalibaniize Abanyoro hanu kutunga akasente akaramutwara, kandi obwagiriyo tiyatuswaza, yagaruka na bronze medal. Nituteekwa nk'Abanyoro kumusiima habw'omurwa n'emedo eyatuleteire hanu Bunyoro. Webale n'abazaire abakuzaire bebale, kandi n'amabere agakwonkeze gaheebwe omugisa. Ngonza kutabarukya n'omuhikirwa ow'ekitiinisa Stephen Byakutaaga Andrew abaire aheeru owaawe kutemba enyonyi ebibaata ebyakagaruka. Osiima Ruhanga tabarukayo kandi oikaleho notusakira. Ngonza kutabarukya Abanyoro abagondeze kuterana n'abagenzi baitu Abacholi Mufufa Drum, kandi nagwo omupiira guno ayagusimbulisize omu senta akaba omuhikirwa. Mwebale kwoleka engonzi. Omupiira ogwarozerwe abantu batekaine niboleka okugonzangana, kandi na Ruhanga yakikora akigendereire ngu kamudurowinge nukwo Abacholi n'Abanyoro musigale nimukyagonzangana. Busaho ayasingire ondi. So mwebale muno, ebyo ngondeze kubibasiimira habw'obumu n'oburungi mwagondeze okutwoleka, n'okusiima entekaniza Obukama bwaitu ei bugenda nibukora. Nkugaruka ha ky'okwega. Eby'okwega binu tinkumanya abahuliiriza muraaba nimubihandiikaga, habwokuba obundi mugarukaga nimunkaguza ekinyayegeseze ira, nimwenda nkigarukemu. Kandi tosobora kwega mulingo ogu nogendaga nogenda nogaruka. Egyo bagyeta genda garuka ebaasi ya Muhoro. Oire omwikirize ekyokwega ntakitandikire nsiima omugurusi Asirafa Mugenyi omu biro by'emirundi ebiri bikyamukaga bibiri kyabaraza bibiri bintasoboire kuba hanu. Nyine ebizibu ebindi ebigwa bitaraganiize ahamu na mutabani wange Pako abaizire kwikara omu kiikaro kinu okwegesa emirwa ya Bunyoro nka Ruhanga oku yabahaire. Muti omu n'omugurusi nkaba nimutiinirra habw'amaiso n'obuceke. Kuruga hanu esaaha ibiri kutaaha Butanjwa, nkusiima weena yamukonyeire. Obundi enjura ekamusangaho baitu yamutaahya. N'obu ngarukire nyateera akasimu yangumiza ebintu tibibaire bibi kandi nahurra nayegondeza omu ntekaniza enu. Webale muno omugurusi. Ekyokwega nkwenda kubazaho ekigambo kwebembera, okwebembera abamu ekibakwetaga obwekulembezi. Busaho munyoro n'omu ayeta obwebembezi obwekulembezi, busigara obwebembezi. Naaba ali omu kiti ekyo bamweta omwebembezi, tibamweta omwekulembeze. Habwokuba tuhereire kafu omutaano guli haihi, obwokikolesa tukutunuura n'abantu bakutunuura bamanya nosobora kuba otali munyoro wenyini. Baitu omulingo batwikairemu twikiriza nokikolesa, baitu omunyoro kaswa yakukoleseze ekigambo omwebembezi, omu bwebembezi. Hati nihaijaho kandi ekigambo ekindi, omukurasi nakutukikiira. Ebigambo binu tukwaga nitubihuura. Abanyoro nitugamba orunyoro rwateribuka. Ekigambo omukurasi kigambo ky'orunyoro. Neirabura owazarwaga oso rundi nyoko nakuratira ekintu, amabara bagakuhaga kabakurasi, mukurasi nagandi. Wabaga mubulemu nokweta kabaramagi, muramagi, nago nibagakuha kusikira ekikorwa kyobairemu. Baitu omunyoro takikiira abandi, abakuratira. Bwoyambuka kafo nokikiira enganda ezindi, nokikiira ekitebe kyawe. Itwe omukurasi. Akuratira ekyokurorraho, nyowe nkuratira abantu abakazi n'abasaija, abato n'abakuru aba Kabwoya ey'Amatemba. Ndi mukurasi w'ibora lya Kabwoya ey'Amatemba, kyonka tindi mukiize akwija kukiikiira aba Kabwoya na Apa rundi eruguru omu Kikuubi. Honorable Kazini akuratira eisaza lya Buhaguzi. Tatukiikiira mu palamenti, atukuratira habwokuba tukamutumayo. Tihariho omusango ogu tugenda kubacwera ngu habwokuba ebigambo mukubisobya. Baitu yega orulimi Orunyoro, Orutooro. Nukwo nobu orahandiika ebaruha yaawe, Omuntu akwetegereze ngu agihandiikire abaire Munyoro. Omu ntekaniza enyasembesezeeyo okwegesa, tutakagiire omu bimu ebyatwaire ebirango bingi, abakurungu nibagya kusorokana, abagabo nibenda kusorokana, tukabazaho emikubi omu bugufu. Abamu ekibagambaga omu bufunze. Obufunze narwo tiruri Runyoro, omu bugufu. Hariho ebigambo bindi binja kwongera kwegesa omu kiro ekindi. Omutekaniza w'ente wa puroguramu, omutekaniza w'omuramwa gunu, omutekaniza w'omutwe gunu. Ondi nagamba omuteesiteeki, omuteekiteeki. So ebigambo ebi byona Omunyoro akubikenga baitu tibiri bigambo by'Orunyoro. Baitu ensi ku ekuba netutwaza busaho bakujuma, oiru tukugambira orulimi okoleseze tuli Runyoro Rutooro. Busamu omuteekiteeki tarumu omu Bunyoro, baitu twinamu omuteekaniza w'orukanga rw'enteekaniza eti. N'ebi nikwo ku biraaba biri. Tukamaliira nimbaza ha mikubi, kandi omukubi ogu nyagonza tukaba nitwiruka ha nziriga ei abantu beeta sipiidi, itwe twiruka enziriga omu Runyoro. Nitubazaho ebikeke nkabireka omu mwanya. Twamazire kubazaho ebitontozi, n'ebitontozi byona bikuruga omu kintu kimu omwongo. Omwongo gutakeezere muno, oguhaasire, reero ogw'ebikeke wagwihamu obwana omunda. Tiguri nk'ogw'ebitontozi olekerege ebyana omunda. Hati obu wamara kubukeka butiitotiito, wabutwara ha musana. Orole nka biro binu bakekaga ekabeji rundi emboga yaitu nk'oku tugyeta omu Runyoro. Batagicumbire bakagiteeka ha musana ekooma. Hali obwetaago bw'omukubi bukaiziire ogukwanguhirwa, noihayo obukeke buli murundi gunu tokuihayo obwa cabbage rundi emboga, hati okuihayo obwa ebikeke obwoma yomere kurungi, obususwirehoga emyongo emito egyo hati ogyanikire ha musana. Nosobora kutamu akatuzi tuli omu bikeke, nosobora kutamu ebinyobwa, nosobora kutekamu entungo, nosobora kutekamu enswa, manyaki n'amagita gaitu ag'ekinyoro. Obu mbazaho amagita g'ekinyoro, nyenda omuntu anyetegereze kurungi ngu Bunyoro kuleeta akaroosa omu mukubi, Omuganda akayeta eddekembe, onagamu omu mukubi omu akaboyo k'amagita n'obugaba g'amadekwa harumu akatunguru kaitu n'orunyanya nigakuhereza omukubi ogusemeire. Tuzairwe twakura tugira obutunguru bunu obukwija omu nsigo, tugira n'obutunguru obwaitu obutweta obunyoro, akosaraho omutwe okateeka ahantu kakakyoreka kakaturukya emizi n'akalimi okagarukayo okabyara. Akaleeta akaroosa kwo hatali binu ebiyaka ebiizire kurosi bya NAADS tibisobola kwingana ingana. Yeah. Biro binu ekikaizire kiri improved tukyeta NAADS. Kandi twine ibara lindi ly'okukiheereza. Nikyo eki. Hati omukubi ogu gwatekanizibwaga nigulya buli kyokulya kyona. Gukusobola kulya oburo, Kusobola kulisibwa ekitakuli, kusobola kulisibwa ekitooke, kusobola kulya ekirali kyaitu kiri barugu, kyetutumura n'ebindi bya kajenge yaitu eikaraga omu kisaka oku, nabyo kikubirya kurungi. Ngondeze kubazaho ebikeke, jweri mbazire kubazaho ebitontozi. Ensonga eri ebijuma byatutama ba maama inywe. Okuhika omu irwaro omwana nibamugemeka mirimu ebijuma bya zinki, akweberwa ekihinguraine. Obwana bw'omwonga otabulye. Hati obu ogenda aha Gevas, okagenda aha Lucky 7, hariyo epakiti eti esibire ey'eby'obwana bw'omwonga obukarangire. Baitu abakuru batabiriyo omu supermarket, tukabiriira muka kandi byakora omulimo gwabyo. Naitwe nikyo ohabuliize ebigambo binu byona kantakurora hali okubisoma obiiha zinki erumu. Amagezi gakasigara muno okweberwa kuraizira bukuru. Baitu buli nkaba ntakusobora okweberwa. Hati omukubi ogwakabiri nkunihira kurungi naiwe wenka ebikeko obyetegereize. Noyenda abaana bawe bakule na zinki eki ekiriisa ky'okuteberwa n'amagezi. Yegesa mukazi wawe amanye kucumba ebitontozi, obwana bugenderemu kandi n'ebikeke it is reserved nk'obugamba tinkulya encwa ey'omuuro nkugita ha musana, nja kulya ey'omusana. Ekimu ha bibiri ebyo, ey'omuuro n'ey'omusana, ekiriisa ey'omuuro ekifwa baitu ey'omusana kyekubiramu. Ngonza kubazaho eteke, rero eteke enu bakagimpa amabara gake, abamu bakagyeta nyamusiri, ate nyamusiri enu eba bakikolesa omu rulimi Rutooro, niyo eteke yaitu. Hati kandi twine emikubi endi egenda kwisanaisana n'eteke, byona nibiterera. Abamu bacumba baamya, kikoro bakyeta baamya, nayo kiterera nk'eteke. Kandi abandi bo bacumba marakwanga, nayo bagyeta egenda kwisana omu ruganda rw'eteke. Kandi abandi bagyetaga ebikenke omu Runyoro obu ocumbire baamya egyo rundi marakwanga. Obu wagendaga omu Banubi bo nibagyeta layu. Baitu ekikuru kiri kiriisa ekirumu. Mugaso ki oguruga muteke? Haemoglobin formation niyo enkora y'omusaahi, obujuma obuleeta omusaahi omu mubiri. Haemoglobin. Hati Abanyoro bo bakaba bakikengere kara, bacumbaga eteke nukwo omusaahi guzaarwe gwijule omu mubiri gwagwo. Eteke bikoora, obinoga ebitakaikwire muno bikyali bito bito bikutegeijera kurungi, obisarasara. Abanyoro baine akabaruuba mu kucwa okuranduka kw'eteke. Ijuka nitubazaho omukaado. Omukaado ekigambo kyarugire omu omu Ruruuru twakyeta omukaado. Baitu itwe nitugweta omukeneke ogurugire omu bihimba. Obu ndagaruka njagaruka kubazaho muno ebihimba ebi twayetaga engayaaya. Ebihimba binu biba bihimba bikuru bitali bihyaka, babicumbaga bikarangire, bikangirwe ha muuro. Hati obicumbire onanukire bihiire nobiraba nibiguma habwokuba bikarangirwege, nobiihamu omuculicu ogu. Twetegerezangaine? Byo nibisigara byonka. Eteke kuruga ira neira, nyakukoza akara omuteke akarubirwemu omuculicu gw'ebihimba biri by'engayaaya, agaruka nayoora ebihimba biri ebikuguma, entonge egenzere, nanena. Niyo siyoreta aha teke. Orujagi rwawe orucumbirainemu omu teke eri ey'oboherege wagigereka ha kyokulya ekindi, muhogo, osibire mubumbo, kitakuli, Rero ebicwe ebyokulya ebyabanyoro nk'oku biba, baitu obu hali bihiiriire, waihaho akababi kaawe obairege osibire ako, wakaconcona. Warubamu ogura omukene akagura ogutugambire rundi omuculicu gwenanka rundi ki omukaado, yayongera kworobaho n'okucweka, watamu esupu etali y'amaizi hati rundi omuculicu ogu ogw'ebihimba biri. Eteke yacweka ekikuranduuka kandi yateekaho etonge nesirimuka busirimuka. Nikyo abantu bagambire eteke zana, manya oburo buzana na bisunsa, baitu eteke byo bikumbyangana. Bwekagiire ha mumiro mpaka entonge egenzere nobura nengana nka. Ndoraga naba nigwaga obugufwa bw'encu, bamucumbiraga eteke bwangu bwangu, bamukoleza ekitonge kikumuhika omumiro. Habwokuba tikijja kulemeraho kikuterera. N'akagufu akigenda nako. Sipiidi gwali mubazi gw'abanyoro ogw'okukoleraho. Ebyo nabyo nitwetaaga kubyetegereza. Bw'ogenda mu irwara ba nurse abo, ba health workers abo, bakukonyeraga muno kwegesa emikubi enu. Baitu ntamanye theory habwaki bagondeze gyeta emikubi ekwiragura. Kandi eri mikubi y'ekibabi. Nakyo ndiserura, manya Solomoni akyaroho omu ruyanja aha, angambire habwaki bagyeta emikubi ekwiragura, rundi ki kibabi obwogicumba egaruka neiragura, baitu nabwo kasigaramu aka dark green. Bagyeta emikubi ekwiragura. Baitu abanyoro ba nyinenkuru itwe ba nyinaitwe babimanyire buli kintu omugaso. Mbalizeho eteke. Mbalizeho marakwanga encumba buka niyo emu. Mbalizeho bamya byona bikora ha kuleeta omusaahi omu mibiri yaitu. Akaire kasemberaine hati akaire akatakahoireyo leka mbazeho omukubi ogwakasatu ogutweta amahuri. Iwe olikalyaga amahuri garumu omucuuzi n'ogukozamu akaro? Galimu obutuzi. Nubwo gatagiremu obutuzi. Baitu bwo amahuri oihireho kugasiika n'okugalya boilo, abanyoro bo bagacumbamu go omukubi gundi agaitu ag'ekinyoro ago. Timanyire ag'ekijungara nigasobora kunura kwingana agaitu. Abamu bagacumbaga bagateiremu akatunguru garumu orunyanya, bagateire empogo bagyeta empogora bagasibire omu rubabi. N'otuunyo tuke, hati nibagalya nk'omuntu akwasire ekipooli omu ngaro bakicwire bucwa. Onyetegereize? Tibagasiikire, baitu akagita bakanagiramu gabunagamu. Bateera amagita, I mean amahuri, bateeremu akagita, orunyanya, akatunguru, obundi bateiremu n'edoodo. Rundi akagora kato kato. Hati bateera ebintu ebyo binywana, babisiba omu rubabi bikora oruhombo. Nayo yali type. Kandi haroho okugamba nyowe nkusara akatunguru, nkasara orunyanya, nkateera eihuli n'ebisigaire ebyo nk'oku nkabisoboroire. Nkabitamu akatuzi kasazire, kacwacwaine kurungi. Hati nkamalirra ntairemu akagita. Ekiikaro ky'okugasiika Nk'oku tukagakaranga, kyonka nyowe ndabyemu akazingoonyi nikataburaga nigucwekacwekaga nk'omukubi gucwekere baitu nigukoraga amaizi ag'omucuuzi. So nikwo kairuka katyo nikagenderaho noyesanga nagwo omukubi ogulisibwa Bunyoro. Akaire tikaba mugenzi waitu asemeire buli kiro katuhambya. Abanyoro ningonza kubasiima abataire omutima kuhuliiriza entekaniza enu. Baitu hakire ekikaguzo kimu rundi bibiri. Nkurora hasigaire edakiika nka ibiri. So akututwara kurungi atugambire nitwija kukangira hanu haliyo abentekaniza abandi abakwija kutahamu. Mbasimire ab'okutuhuliiriza. Tukwija kubaliza hamu tugambe mugoroobe okuhika kyabaraza ekindi. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.